Anyang aki din. Sigod mat asaan ka marabrabyan nga gawid. Itama na kanayon ka mat na marabyan. Sa dino ti papapanamaya. Unay kan bakit? Papanakay ano saan nga di trabaho? Anya kalaki din na yan. Trabaho Trabaho kun ang tagayam adar aramide makalukwan. Manang ipapan kamoy bakit? Unay ka na ya. Si kantisyak tapno mom. Apo, kasta ti kaadwan asa udagiti adda aramid na. Salbag ka. Anya? Mamakla nga da sa bali ang makagapo no apay akanayon ka marabyan. Ha, di mo magustuhan ti aramide ken ka kunak tumat. Anya lakit din. Ay, unayin. Anyat orasan. Ha? Alauna magaya man iti parbangon. Ay, alamon na ito 600. Tagawid akong Jenny. Anya? Sigurado nga minasapsapulin ako ni bakit ko. Sigurado nga agong itayay. Mawanan ka itibain? Anay. Siyak ti kay Dam! Siyak ni Maria nga asawam! Ngam kastakit din ti bagbagam salbag ka! Ha? Ay, kuha ba kayo? Sorry. Tagay na paksa. Asino ti babaem? Agasam man tabay bayadam iti 600 ako nang! Anya laki din aya. Agtagtagay na paklaan ko naktumait. Naalimpungatan naklaan. Sapay la kumatapod no day ta nga ibagbagam si ka Samuel. Mamakla nga da babaem. Putdak day tararagsakam! Anya? Agasam man mare. Agkaida kami ngam kasjet ibagbagana. Anya? Iso nga mok. At da babae nila kay ko. Baybayadan na pa iti 600 kalpasan ti amin. Ay na, Diyos ko. Kat paliiwam ana imbag amare. Amangan mat no agtagtagainap laang agpaisaw. Amom ngamin mare. Ti tagtagainap no maminsan. Ibagada ti pudno. Anya? Ay na, parikot ko talaga ti asawak, mare. Iso na ibagakan ko na. Ano mapanak nakaklang pudno nga da babae na. Putdak ti raragsakan na kunak tumat. Ay sos, nagungat ka matan mare? Ay, uray asino mata mare. Makaungat talaga, no kasdyan nga agkaida kayo kanila kay mo. Sakit sa bali anagan ti mapan na ibagbaga. Anya lakit din. Salbaga Samuel day jay. Ibukbuking na madlaang nga rin di bagbagi na Ha? Apay, inyat kahit mo asawan lakay. Adda talaga ti babae na? At the chicks na ijay ili bakit. Jenny, tinagan na. Anya? Kat isumat, Jenny kano ti ibagbaga na anagan idi nakaturog. Sakit, kunanapay kano. Alaan ng ti 600 akwarta na taagawid kanon ni Samuel. Anya? Isumat ti istorya ni Maria idi kalman nga imay ditoy. Ay, awanan da jay apari Samuel. Naulawan iti babae ti awanan bain. Ag chicks lang arudan, ngam isumat amis mo ti mangibuking iti bagbagi na. Ne, kita amat alakay. Amang ano adamo ti chicks mo, ajak amaw. Ay naapaw. Ha, day takit di bakit. Day tati pulos ajak aramidan. Huh? Nagpintas ka? Isukat ka hidain. Ibagam laang baldo. Taaramidak matkan ka ti kas iti imbaga ni Maria iti asawa na. Ha? Numapanaknakan na kano nga adda talaga ti babae nila kay na, putdan na kano ti raragsakan na. Isu nga gananad kamat no di mo kahit nga aramidak kan ka ti kasta. La! Ay na, Mare. Trust your instinct. Ako na da. Ha? Paliiwam ana imbag di asawam. Anya tamom no pudno dagiti na isawang na iti nakaturog. Day tangarod ti pagparparikutak iti kastaunay, mare. Kasano ngay, no isukat na ka iti ubingam sika. Ay, awan mon, Mare. Si kakit dimot, mare. Ay, saan ko mamatakas tati bagbagam Oray saan ko nga ibaga. No day tatipud no, awan maramida, Mare. Ay, sapay la ko ma.
Sapay la ko matasaan apod no ti atap ko, nga adda babae nila kay ko. Ay na, saan na magustuhan ti aramidak no bilang laang kunak tumet. Anya? Jak lakit di ang pangadwa amang puta di tiraragsakan na. Anya lakit din. Ala, agawid ka, nani. Uwan, hani. Agawid ako, tani. Rabi mo't una yan. Ang mga nusap-sapulin na kanti asawam. Saan mo't siguro, hani? Kita amat ngamin ang mga numaulit man ang tinapasamak apan ang ibagbagam itinagan ko, kabayatan tipan naturog mo. Saanin na maulit da jay, hani? Saanin? Ala, agawid ka nga rudan, hani. Agan-anat ka. Agyaman ak, Jenny. Agan-anad ka mo dito eh. I love you. I love you too, honey. Na. Apa yan, Samuel? Ha? Taapay ba kay? Nita agin dadamag paylaang tawanan bain? Anya? Kita man dayta. Apay abaliktad dayta kawas mo nagawid. Ha? Ay, nay. Huwag pa'y sumakay. Nagapuam! Si Kaki, di mo. Bakit? Kati trabaho ka. Anya, di nakman pagbalinan atanga. Trabaho nga ipagbagam. Ha? Kasano ko maamabaliktad ti kawas mo ay trabahom? Ay, bak. Ti ko nakit day. Naggapo ka man ni tayan ti babaem. Anya? Nagsakit mo tindi pa ng tungpam kanya. Bakit? Anya lagi, day. Ay, tung pala ang dayta Samuel. Kunam siguro Bakit? Hindi na minsan, balbalik sam tinaga na day dya Jenny. Sa ita, baliktad ti kawas mo nagawid. Puna yan. Bakit mo? Bakit taropam? Salbag ka! Ay na! Maminsan pa ya talaga, Samuel. Maminsan pa ya talaga. Putda kunday tararagsakam! Anya? Anya? Nagawid nila kay mo abaliktad di kawas na? Wan mare, tiawanan ba ina Samuel? Baliktad kit din ti kawas na idinagawid idirabi eh? No kas tamad lang. May isa lang di kaya't nasa wanday tamari. Anya? At da babae nila kay mo. Agasaman, itida mo, balbaliksan na tinagan da ya Jenny. Sa ita ay na, baliktad matandi kawas na. Ay, makapasan na ay talaga mare. Jakon amo no niya ti aramidag kan kuana. Di mo pa ila pinudid tiraragsakan ako nam. Madanon to day tamare. Kunak tumat. Kanon to pa'y mare. Di ka pa ila aramida ni Tan. San pa'y ngamin nga umdas ti ebidensya kat? Ay na, mare. No siyak lang. Umdasan nga ebidensya na giti inaramid na. Una yan. Abay, urayon pa ilang amagitam ida amadama, ha? Kasta ka di, Anya? Ha? Di ka pa ilapudden, di mabagbagi na. Taag na kam di babaerong asawam. Nabuking lang arudan, ado pa ila arason na, lagi din, ahoy! Ay namare, no para kanyak. Kasayaatan nga aramidam paliiwom ana imbag ti asawam. Mare, Awan no saan mo nga ikan iti pagnakman na. Itultuloy na day tang aramid na kunak tumag. wan mare. Ikak iti pagnakman na talaga. Maminsan pa'y nga daramidan na. Ay, wala. Saan akasta na booking lang harudan ng agrason pay lang. Awan ano kasta? Agyaman na ka, mare. Agyaman na. Gaputada kayo latamang bagbaga kanyak no kastoy nga da parikot ko. Awan anyaman na mare. Lakit di amo matir aramidam.
Si kamat ngamin paray. Anyamot ang day tangar aramidam. Si kamat laang mati mangibuk-buking iti bagay. Ay, dahita nga rod pare. Apay, saan ka amabutang iti ibagbaga ni kumarikan ka? Apot din na tiraragsakam. Numapanagnagan na nga da talaga ti babae. Ay, anya saan pare? Mabutbuta nga nga rod pare. Amumutin ni bakit ko. No anya timbaga na, aramidin na pare. Madlagayam. Ay, naapaw paray. No siyak ti sika. Sardengam ngamin day tangar aramidam. Ha? Ay, kasano kasardangan? Ay, ayatak nga rod ni Jenny pare. Saan nga rod amabalin? Tadang nga rod asawam. Agchis ka lang nga rodan. Ngam si kamat lang ti mangibukbuking iti bagim. Anya laki tin. Anya kita agawid ka baliktad ti kawas mo. Ay sus, kas kada agibalbalikas ka iti nagan ti babae. Kabayatan ti panaturog. Ay naanya laki din aya paray. Ay, naskin nga agsiputak lang pare. Siputak ti amin nagaraw ko. O anya, nakapilas ka ka din, honey. Wen honey, itay pay ah. Nangantamutan, kan naginiliw tamutan. Iso ang mabalin mo ti agawid. Ang mga nusap-sapulan na kan ti asawam. Ha? Agan-anad ka kumaiti panagawid mo, ha? Wen honey, kanayon ang agan anad para kin ka. Ala, inak nga rod na ha. Wan, honey. Da kamat gaya man Samuel. Narabyan ka manan. Anya laki din bakit? Nag-over tayo maklaang iti trabaho. Kung may sa traffic pa yung amin. Iso nabayaganak. Ay, agpalasak lang. Agpalas ka kunam kat... Ay! Apa yan nakapanti ka man na nagawid? Aha. Salpag kakit di. Nakita ka itay bigat ang nagpalas. Nakabrief ka. Nga maita ang nagawid ka. Nakapanti ka matan. Ay, kwa, bakit? Talaga nga'y parupam kanya kun nga da talaga babae. Masalpag ka. Ay, bakit? Bakit? Agpuno ka. Nagapam. Nagapo ka iti ayan ti babae. Kasta ka di. Agasin man day tangaramid mo. Di mo kunaan nga dapay lang mairason mo. Iti day tangay naramid mo. Ay, kwa, bakit? Ayan nanday dyan pang putad ko iti kukom. Salbag ka. Ay, anya, ay, pangasim maya. Pumanawag pala. Delikado na ito yan. Samuel! Ang supli ka! Samuel! Pangasim pare. Dituyak mong pala. Oh, na yan. Anya ka lagi din paray. Anya day tangar aramidam maya. Mabutbutang ako na talaga iti asawak pare. Talaga nga irugwa na itayin ti ungan na kahit. Basol mo madlang paray. Idi damo. Balbalik sam tinagan ni Jenny nga uray ni bakit mo ti kay dam. Si Marno, nagawid ka abaliktad ti kawas mo. Sa ita, nakapanti ka nagawid. Ay sinalpag ka kita. Papay dayay. Yang malaki na si putan ay napantigayam ni Jenny tinaisuot ko pare. Ay awan mon paray. Ha! Numabirukan na ka ni bakit mo ditoy. Ay jaklam mon. Ay pangasim pare. No may agsaludsod. Ibagam nga awanak dito. Ang mga nuan niya pa iti maraming na kanyak na jay pare. Anya? Kasano ako nupo din lang agpaiso tiraragsakak. Ay awanin na. Ha? Nagadulakit nga amomon pare. Agawid ka kid din. Tain ka kasarita ni bakit mo. Sana kasta nga umay ka aglemlemang dito balay. Si kakit dimot pare. Di nakpaisakit mait. Kasano nga isakit ka? Kat kalukwan mo day tararamidaw. Isakit nga ibagbagamay. Ha? Ay, saan ka akanunungan iti kasta nga aramid mo? Urag kumparita. Anya lakit din. Kaya't mo asawan, sana naturog nila kayo mo ijabalay yung idirabi mare. Saan mare tapi manaw? Nagbutang idi ko nakaputdag at talagang tiraragsakan na ti salbag nga asawa. Hay, no di mo ba ilabinutad, tagnakam. Putdag ko maatalagan, ngam nagtalaw ti loko. Agasam man ti aramid na. Nakabrief api manaw itay bigat. Idi nagawid iti rabi eh. Nakapanti matan. Nya
salamat man. Napunuanak at talagan kan kuana. Naibusan ti anos ko. Iso ako nakaputda kung tiraragsakan na. Tapno sumardangan nga, chichiks. Hay! Unay yung ti asawam. Konsumisyon lang unay. No kastalata na ka na yun, bumakit ka dagos mare. Ibagbaga akong tipudno. Pudno day tamare. Ma-stress ak nga rudan. Gapoy tikas jay nga aramidan na. Ha? Di ka pa ilabag talawon, di awanan bain nga asawam? Talagang aramidan day tamare. Nakasaganan dagiti kawas na ija ayan ti paraangan me. Anya? Jakon maanusan. Amang ano ti sumarunong aramidan na. Kat saan na amapuutan amayawid na ti chicks na ijabalay. Ay, posible na ita mapasamag. Tane, kasla saan namat nga amo ti aramidan na. Ah! Pagtalawan na kanon ti asawa na, mare. Pagtalawan na? Saan nan apot doon tiraragsakan na? Ay salbag kiti ti asawa akas kankwana. Agasam man, nakabrief ka no api manaw nga may dinagawid. Nakapantimatan. Puunayin apa ng lukluko na ni Maria. Ay, nalabas nga rudan. Naku na ni Kumari Maria kanya kitay. Inruar na kano amin na nagkawis ni Samuel. Iya arubay ang tibalayda. Iya'y nanto kano nga alaan. What? Husto lang da nga inaramid na. Tapno agnagam di babaero nga asawa na. Anya lagi din. Ala mo dagiti kawas mo, Samuel. Baka... Bakit tarupam? Salbag ka! Anya, alamot din baka pakawanan na kumamot din Marwam ka kitdi! Pagkawan ng tarupam, ingkalangan ni Giant ti chicks mo! No asino man dayta! Nauma ako ni tikas tangaramid mo! Pumanaw ka, no di mo kaya tapot! Dat day tararagsakam! Alam mami nakawis mo! Katsan kan nga agsubsubli pa dito'y balay! Mala pumanaw ka rutin baka indakaw! Saan nakabakit-bakitan? Tama ka rurot at dangdanggan! Salbag ka kitdin! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Nagadumot tunday ta pinalingkim, mare. Amo matan mare, nang rugimanan ti panag-ieskwela. Iso amang sapul nga adalat ti istak asi daon dagiti duha nga anak ko. Sa bagay mo't ket di Uray siya, mapanak mo't ijay ili inton madamdama, kalpasan ti panaglaba. Ha? Mapanak man mo't gumatang iti abasto dagiti anak ko. Wan amare, nalaklaka ngamin no ijay ili. No dito'y lang tersena ti paggatangan, ay na, nagnginasi ka. Ay wan amare, naku namon. Manulaang ti magatang ti sangagasot a piso. Sapay nagdadakkel ti ganansyada no kwa. Alamare labsan ka pa, itaado pa'y timapan ko aramidan ijibalay mi. Asikaswag ti usaron manin dagiti anak ko inton bigat. Apay, napan kagayam ija palingke, mare. Ha? Ay wun mare, nasapak ka na pan itay bigat. Anya, napan ka akasta ti kawas mo, mare? Ha? Katwan mare, apay ka di. Ay unay kan, mare. Ura ija palingkilaang ti papanam, agkawas ka kumamat ati kawas a presentable. Anya? Anya, magtanday ta kawas mo. Kasla nis-nis mo. Day ta pajamam, kasla panturog. Anya, lakit din. Si kakit di mat mare. No siyak, okay lang akas ti kawas ko ama paniji palengke. Anya ko ba? Apay, saan ka kadi amabain kadagiti tattao a makakita akas ta ti kawas mo? Iti kaano man, sa anak amabain mare.
Uray man no kadaanan akawas ti usarak ama panagpalengke. Laki ti nadalos kan nalabaan. Anya lakit din. Awan baby ang ko no anyat maibaga dagiti tattao ti aglawlaw ko. Anya lakit din. Di kalat na baybayan bakit? Bayam nga uyawin na ti panagkawkawis mo. Kat isumat. Baby ang kukumakin ko na. Uray man no katawaan na. Whatever ako na. No apay mo dakas dya kumarim. Naglaing nga agdilaw. Kun aguyaw iti pada na tao. Isupay Di na pa'y kitaan nga umuna ti bukod na abagi. Sakbay nga agdilaw iti sa bali. Disinding agpaiso ti kawis na tunggal rumwar. Ngamay na. Saan man na panaguyaw? Ngam agkakanat mo ti utang na. Ay pudno day ta imbagam lakay. Kunti disente. Ngam uray nala ilumlumangan dagiti kolektor ama pan agsingir di tabalay da no maminsan. Nagalas ti kasya nga ugalay. Dilawon na ti pada na tao. Ngam no bukod na bagay. Saan na makorektar? Ay, unay nga ugali ti kaaroba. Isuasi ka ba kahit? Saan ka mo nga guyoyaw? Tasan anasaya ti kastang ugalay? Ever since ako na, awan pa'y ti amok nga inuyaw ko lakay. Taamok asaan anasaya ti kasta nga arami. Anya lakit din. Dila agbain mo't dadya Adelia. Si kapilaang mo't ti uyawan kan dilawan na ti panagkawkawas na. Ewan ko sa kanya. Imbagam kumaakan kwa na mare. Oray kastoy ti panagkawkawas ko, at least at daornong ko. Saan akas kan ka naglaing kang para mag-abak nang ngam ado mo't ti utang mo. Nagsasanga. Dayta ko mga ruti ibagak mare. Sa anak mo't ngamin amanakya pa akas kan kwa na. Ibagam day tamare. Tapno masagid mo't ti salbag arik nana. Anya? Iso kundi dilaw, tano agbado kat disente. Agasa man, tauray mapanlaang gumatang di taasidag, kat masapol ang nakasukat. Nakali ti pantalon na, nakajag at t-shirt. Ngam, ay ukis ti saba, ado ti utang na. Ay, naku namon mare. Uray laag lamang no adda mapan a kolektor iti lending ang nakautangan na. Ay nyalaki din. Ala, bayamon mare. Addan tulata ti aldaw ama ibagak day taken kwa na. Amo mare, amin abaklaan amok, nadalos ti kukuda. Ha? Sigaman pa'y ti bakla akas ta ti kukuna, nagdungrit. Aniya? Si kamat mare. Amom nga ro da nagapuwa kikibangkag, siyempre, marugita na talaga ti kukuk. Anjalakit din. Ay na mare, saan arasunday ta? Di ka pa'y lako na akasta talaga ti kukom. Di ka pa'y makapadalos man. What? Kita man na kita kukutisaka kan imam. How come? Hoy, Maridelia! Narugitan ti kukwak talaga po kikibangkag. No ada parikot mo, saan mo apagpapasan ti kukwak maawatam? Ha? Gapulaang tanaka pa manicure, pedicure ka, uyawam ti kukwak, una yan, anya lagi din. Unay saan na madalusan ti kukwak, basta awan ti ado nga utang ko, awan ti pampanunutek. Kan makaturog ka na saya at no'y dirabii. Salbag ka! Aniya, uray ni Mariluding, inuyaw na di ba nagkawkawas na? Wan mare, awan nga rod at talaga ti babain na dayja babae. Di la nagbain ang tidanga. Niluding pa'y nga da na talaga na trabaho, kan ada urnong na, ti inuyaw na, ha, ti awanan bain. Day tangarod, gapula ang tanakita na ti kawas ni Mariluding adaan, dinilaw kan inuyaw na. Ay, anya lagi din.
Ni Mariluding, uray kas jay ang simple ti panagbadbado na. At ang makita apundar, urnong kan trabaho na. Ni Delyangay kuma. Ha? Kaslamas adu ti utang na, ngam ti aldaw na anabati ti lubong salbag. Si kakit dimat, Mare. Tinaibagbagam. Katuan mat, puno mat, ribo ti utang na iti agduduma lending. At adu ti utang na ngam ti aldaw na anabati. Sakit nakauyaw? Uyaw na pa iti kukok? Bayamon, Mare. Kas iti kanayon mo nga ibaga. Uray simple tayo lang. At least, awan utang tayo apang panunutan. Ken pagparparikutan tayo nukwa. Ay sabagay magkadi Pudnula unay, mare. Pangaasim Berto, no adda umay a kolektor, ibaga mga awana, ibaga mga danapana. Anya? Ay, salbag detang aramid mo si Kadilya. Ha? Agutang-utang ka sa kastat aramitin. Iliming am dagiti umay agsingir. Awan pa'y nga rod pagbayad ko, Berto. Anya lakit din aya. Ay, saan no adda umay akolekto, ibagak nga adda ka dito. Marwam kan iti kastang aramid mo. Anya? Naimbag ko man no dagiti kwarta ngayon utang mo. Iti agduduma apagutangan, ket inusar mo anagrugyan iti uray basit laing anegosyo. Ngem saan mit? Taday tapasig nga agkakangina akawis, tinapan mula ing ginatgata. Lakay. Sa ita, agliming ka, no adda umay agsingir. No rumwar ka dito balay, kunamlan asino ka abaknang. Pasig anangina ti usar mo. Ngem adu umit tinakautang nga mga ilimlimingam. Salpag kamit. Oh, Mare, si Kamat Gayam. Ay na, Mare, imaya kung dito'y balay yung. Nagbayag anaguro uray di kolektor ijay balay mi. Ha? Padpadaanan nakalumabas ijay, ngam adda ka laang magayam dito'y balay yung aglamlamang. Nukas tangawan pagbayad mo, makisarita ka itinasayaat, Mare. Saan akas na apag-urayam di tao? Kwa, Mare. Unay ka ngaminon day tamare. Ado tinakautangam. Ngam awan met apulos ti pakakitaan iti inut utang mo. Tapasig met akawes nga kakangina tinapnapanan na. Ha? Tapno laang makuna nga adda ka ba alam iti biyag? Ay na yan. Ay, saan ba't akas ta, Mare? Sakit adda pa'y ganas mo nga aguyaw-uyaw kan agdilaw iti padam a tao. Naimbag pa'y ajay uyawam ta simple a tao ngem adda ornong na. Saan akasken ka? Managpamarang kaabak nang ngem adumot tinakautangam. Anya? Nakababain mo't day tang haramid day di Adelia. Mare. Ayun, Mare, day tati bagbagakken kwa na. Kundi uyaw itipada na, ngem managpamarang met abak nang, nga ado met nakautangan na. Agasam man ngamin. Amin ang nakautangan na a lending company kat nagdadakkel agatad ti loans na. Ngem pasigla ang akawus na ang hininaan tinangipanan na. Iso nga ita, marigata nun ngagbayad. Ila ako na dagiti kawus na ali. Kas kada levi's na tapno ada pagbayad na. Asino ngay mat timayat agumatang, Mare? Sa bagay mo't kit di Ita, kasla tao iti bakir nga aglemlemeng no adda mapan a kolektor. Anya laki din. Una yan, nakababay na dahi ta pakais-istoryaan na bakay. Aywan ado tinakautangan na. Di na pala ngamin in negosyo ti inututang na. Sana kasi nga inggatang na langit agkakangina akawas na. Kat, tapno adda pagpasikat na alakay. Si Kamat. Kan, tapno amin apapanan na kat agpamarang abak ng kano. Gapo iti panagbadbado na. Ay, nasyakla may isa. San nga umdas dahi ta arasaw? Tapno iso ti makagapaw nga agutang iti dakay. Aywan anya nga ita.
Kaslaan niya nga aglamlamang no adda mapan a kolektor, iti balay da. Kaasi pekit din ada iti kolektor, amang hanhanting kan kwa na, no kasi adida amo ti ayan na. Ay, una yan. Jak amo, no niya klase pa nagpampanunot ti adda iti dayja kumarin baka. Si kamat gayam ti masabat ko, Mare. Ha? Ay, wan mare. Apay, dilawom ka di manan ti kawis ko adaan? Kasla nisnis ko namanan? Ah, ay, kwa? Saan mat, Mare? Si kakit di mat. Lakit di ah. Naimbag man ta nakapanunot ka, kat inikat mo, day tanga ugalim mare. Ha? Saan nga min anasaya at nga agdilaw-dilaw iti sabali a tao? Nang runan no pa nagkawkaws lang kat katawaam. Mare. Tadi ka mo, ada kita uyawom, kat isuda pa iti adda kwartada. Isuda pa iti adda urnong na. Anya? Mare, saan nga iti panagkawkawas ti pangibasaran tapno uyawom jay tao? Kita man ti sitwasyon mo ita. Kasla kalapimpiman nga aglamlamang no adda umay amang... Kasla kalapimpiman nga aglamlamang no adda umay nga agsingir iti ado nga utang mo. Mare. Isu nga ikato mo na nga ugalin ta nakababain adi. Agpampamarang kala ang abak nang iti panagkawkawas mo. Ngam kinapudno na, kat adomot gayam utang mo. Ang babaing adi ako na ti kalanguya. Anya lakit din. Oh, anya? Napaison kay timbagan ni Ludingking ka. Lakay. Dahita ti maalam itikin naman nagayaw mo nga tao. Salbag ka. Di ka lamabay, hindi ti kasta nga ramid mo. Gusto matan alakay. Di mo kaya tinadinggin ti ibagak tapod numit ngamin. Kundi uyaw ka, ngam si kamit ti awanan. Ngam jay tao nga uyawim, isumit agla palapusanan, nawatam. Ha? Wanda ito eh. Awan utang na nga ilimlimingan na. Iso makaruwar itaan yaman nga oras akayat na. Sa nakaskin ka. Sa kalarumwar no itirabi nga amum nga awanin ti umayagsingir a kolektor iti lending. Anyalaki din dilya. Oh! Damag ko, binagaam ka nun ni Dilya, idi na minsan ngal daw bakay. Ha? Ay, wan lakay. Nasabat ko ngamin ija kalsada. Kunak, ano uyawan naman ang tikawas ko. Iso nga inuna ahon ah. Ay, una yan. Imbagakan ko na tikait ko nga ibaga. Nasaya at mo't awagas ti panang ibagak. Nasayaat no kasta bakay. Ang mga nuag sakit tinakam na king ka, no ka? Ay, kat. Adamatan kan ko na no agsakit tinakam na itimbagak. No amirisan na imbagdag itimbagak kan ko na. Nasayaat. Ngam no agsakit tinakam na. Ay, makamumutan. Sa bagay mo kidi ah. Pagsayaatan na amin ti imbagak. Saan ang nasayaat ti aguy-uyaw? Kan saan nga iti panagkawkawas ti pangibasaran tapno uyawam kan katawaan ti may sa tao. Ay, wag. Pudno day tapakay. Gapula ang ta makakawas iti nginginaan aguyawan. Ngam pasig mo't nga utang ako na. Ang babaeng kunakmanan anya lakit din. Ne, apay nga yan linglingdam day ta sa kamare. Lingdag da mga uyawan manan di kukok, asaan ana manicure ka na pedicure. Si kakit di mo't mare. Saan mo't akasta? Wano na panunod mo, asa na nasaya at ipanaguy-uyaw mo. Gaboy timbaga ni Marilu Dinggen ka. Ha? At dayta, gapo iti kinamanaguyaw mo, kan managdilaw, ay sos, nakangagkalangaro diti sa o. Ngam sa bagay, pudnumat kiti amin di imbaga na ken ka, sana ya. Kwa mare. Ha! Di ka ba lang amin pilihan matitao nga uyawam? Uyaw ka nga uyaw, ngam siga matirumbang nga katawaan. Mandalya, agsingira ko may tutang yaw. Oh! Ay! Aday ta! Adaman ang tagsingirkan ka!
Ay, kwa, saan asyak ni Delia, sir? Saan asyak? What? Talaga ka di, nga awanin ti panagbayin mo si Kadilya. Lakay? Aga si Manday nga aramid mo. Ibagam pa iti kolektor, asan asikat agnagan iti Dilya. Kwa, awan ngamin pagbayad ko lakay. Iso anay bagak ti kasjay. Salbag ka, mangibabayin ka. Nukasta nga awan pagbayad mo, manggid ka. San akasta mapan kalaing agram-param pa dita kalsada, may parang mulaing dita kawis mo anangina. Anya? Unaim kumamit, abayadan ni utang mo, tapno awan parikot. San akasta nga agpampamarang ka baknang, ngem adumit tinakautangam, salbag ka. Nakanigid ka na nga utang ayaw. Anya laki, dimitin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Tiawanan ba na pun siya? No ti panagkunanak at mayakar na ti alipospos ka? Ay, nagbidhout. Oh, nanang. Agong unget kayo, may tanaga po ije bangkag. Talaga asyak ti pangpungpungtutan da yapon siya. Ha? Saan man asyak ti kasta-kasta day jay alakay? Nanang. Na, anya ayang amen ti pagungungtan nyo. No nga tamapan nyo kasarita jay tao, itinasayaat. Day man apun siyo Pilato akabaong direk iti daga ijay bangkag. Napanakit inya karan timuhon. Tiawanan bay na laklakayan, kaslasan alaklakayan iti kasjay nga aramidan na. Ha? Anya laki din. Nanang, amangan kidimot no nagbidot kayo lang iti kasta nga ipagbagayo. Narigatan, ay susaya. Ay saan? Sana ka nagbidaw tanakaw. Amok nga inyakar na timuhon. Ha? Anya laki din. Rumwar ka di tapon siyaw. Paspasam, tagsarita ka man itinalapak. Hindi. Apa yung nga ilinda? In may kamot dito, balay may nga agong unget. Ha? Di ka man kundi sa lodsod si kapon siyaw. Amok ti ugalaym. Nalaay nga mangyakar itimuhon. Ay saan ako nga aramid ti akasta, Linda? No aramid mo siya kalaang saan ako mga ipadakan na ka? Amok nga nyakar mo timuhon ije bangkag. Si kalang matkat ti mabalin ang mga ramit iti dayjay. Asino kumapingay? Aniya? Ay saan nakaabos ta ang sasao iti akasta? Taawan amok iti dita. Kan mo siya? Saan ko nga aramid ti mangyakar iti muhon? Yaho, di ka man naging didingawan amom. Nagawa na bain mo si kapon siyaw. Naglaing kamutan anang yakar iti muhon. Aniya? No ka ba alam amang yakar iti muhon? Di mo mayakar talipuspos kaw. Mawata ang apon siyaw. Anya ka no ti bagbaga na dayjay tatang. Agong ungat mat anakaw, ibuagbaga na nga iniyakar ko kano de muhon ije buangkag. Anya? Hay, nakwo. Unayin ay ni bakit Linda. Tila adda nga ipapabasol naman. Hawan ang gano'n na ako. Hey, Makalawa sa sana kanapan ije buangkag sa ita. Sakte umay na ito tudo anang iyakar kano iti muhon. dayja bakit Linda? Idi pa lang at dagdaga ti aguman na. Amin nakapapa na ket maipapan iti dagdaga.
Jakman mo iti daya abuket. Nagrigat at talaga no iso ti kaboundere ti daga. Talaga nga adu ti panluayan na nga apa. Kasaritam to no agmamaw ti pungtot na tatang. Ibagam ken kuana. Asan abas talatan agpapabasol ng runan no awan mo't ebidensya na. Ay, wan anak ka. Kasaritak to daya abuket. Ay, saan anasayati kas tangar aramiden dayjay alinda ken kamanong punsyo? Ay, jakman mo iti daya abuket. Basta latan asimbugod iti bulay. Kasta unay apungtot na. Iniyakar ko kano de muhon a boundary mi iti bangkag. Ay, una yan. Amangan kit dimat no sabali tinangiyakar. Ay na, kagap-gapok iti bangkag itay bigat. Napan ako kinita ti ibagbaga na amuhon. Ngam, saan mo't anayakar? Anya? No kasta, duling nga ron, ti matana. Ay akat no sigod mat aduling ti salbag abukat. Uri saan anayakar? Ibuga na anayakar kano, sakat agpapabwasol iti tao nga awan mo ti aramid na. Ay, una yan ni Linda aya. Nagado ti kaap-apa na may papan iti daga. Wala nga rod. Amin matan akaapa na kahit maipapan iti daga. Dahil tati makagapo. Ay una gayam. Kita konsyang. Sapay iso ti kabounderiyo iti bulayo. Ang mga no pagatapan na kamay, ang mga yakar kano iti muhon. Ay, padasan na. Sana siya ti kalkalabanan na. Amangan no isukit di ti mangyakar iti muhon mi Ay wag. Iso ama sa pulang. Nalaing kamay. Amo matinday siya agum iti daga. Awan ti kaakaaruba no siya ti makapungtot. Pagpiang-piangag ti lubong na kunaktumay. Anya lakit din. Nay. Apay ngay. Kasla nayakar mo ti boundary aruba. Anya na yakar nga ibagbagam at si kakunsyang. Nay. Napigsapay mo ti panagkitak ti kunak. Apay ngayon. Si Goodmat nga idya ayan ti abay ti kayo ti mahogan iti ayan ti mohon tayaw. Gamita. Kasla na'y denden matan. Ay, di kang sasawi ti kasta si kakunsyang. Saan asyak ti kalkalabanong kurak tumag? Anya? Saan anakaskas daw? No si kaman bilang tinangiyakar. Gaputa sigod nga agom ka iti daga. Anya? Amin nga min akaap-apam ket may papan iti daga. Saan aya? Hay! Agtanang kakadagiti bagbagam si kakunsyang. Ha? Ang mga nonya pa iti maramid ko kan ka? Anya? Ha! Ni Manong Poncho. Pagpabasulam nga iso tinangyakar iti mohon ijabang kagyaw. Sa ita, si kamat ti mangyakar iti boundary dito'y nagbaetan ta. Anya? Nagalasa talaga ti ugalim. Kinataom sa amatan ti kinaagom mo iti daga. Agom! Nanang, ano di mang mangag ko itay? Kaslada kasin sinong batyo. Day taman ka aruba anak ko. Ha? Daapay man niyan ti Linda. Agasam man ti naramid na. Jay mohon nga da iti abay ti puon ti mahugani. Inyakar na. Ti awanan bain a babae. Anya? Wan anak ko. Uray mapan mo kitaan. Inyakar na ija abay ti CR tayo. Tapno lumawa nga ta ati dagana.
Ngam saan ang mabalinday dyan nga inaramid na? Una yan ayan ni Auntie Linda. No apay mat ayan nanang, naagom iti daga. Ison ti katatao na anak ko. Ti agagom iti dagdaga. Ay, Diyos mio, Marimar. No isungay nga ta ti aguman ti daga nanang. Anya? Ay, sika talaga anak ko. Tila ibagbagam. Katuan mat nanang, naagom iti daga. Ngam no iso ti aguman ti daga. Ay, jaklamon, anya lakit di. Talaga day dya bakit Linda? Amin mo ito nakaapa na. Kat maipapan iti dagdaga. Wan nga rod, friend. Naagom iti daga. Iso ako nak. Kasanungan tamat no iso ti aguman ti daga. Ay, awanan Saan na pa inlaan nagnumaran dagiti daga nga inaguman na kat inaguman ti daga. Pakawan na. Una yan ayamo ti tao nga agom anya. Agasem man, tapabasulan na pa ni tatang anang iyakar kano iti muhon, iti bangkag. Oho, kung naladay jay. Wagas na laang dagi jay iti kinaagom na. Amumatan ti agom a tao. Ado ti pasakalye na. Tapno laang maala na ti gamgamgaman na. Sa bagay magkitian. Basta no maipapan iti daga. Numero 1 nga iso ti paglaingan ni Bakit Linda. Awanan bain akun siyang. Enton ko ni kati pagnakman na. Nanang, pang-asiyo kumamit Husto ko man day taapan nakiap-apayo iti dagdaga. Anya husto nga ibagbagamat si Kaber. Kas iti kanayon ko nga ibaga. No rights ka! Rights ka! Anya? Kaya ti asawan, aminin nyo matlaangan na da kayo tinangiyakar iti boundary tayo kada anti-konsyang. Day tangiwat mo. Di ka man labid si Kaber. Ang mga nuadamakang ka. Anya ka matag. Anya? Awan maramitan ni konsyang iti naramid ka. Anya ko mga iti mo na may papan iti dagdaga kat maagmag. Anya laki day. No saan mo pailaang nga isubli ti iniyakar mo amuhon. Talaga akaswan kan. Anya, siya, kaswam. Di kaso na. Apay ko sanak amabutang no idarumnak. Anya? Amangan kit din o si katimabak. Kat matagikwak amin agraman tinagsaadan ti balayaw. Sa anak amaag tapno itulok ko ama pasamak dayta. Anya pa'y lang dar aramidam. Di ka kumapanan ag file iti darom. Tano bilang tasyak tagbaligay. Awan lang arod ti papananyaw. Malalaman Saan asyak ti banggaam si Kalinda? Saan nga agkuri kanyak ti kinalaing mo nga agagom iti daga? Tandaan dayta. Ay na, apa! Ay, punaklaki din o sino ti masabat ko. Na kayo maggaya, maagom iti daga. Nagawan mo't tanabain mo si kabakla! Tanangam ti panagsasao, Katpudnumat nga men, Auntie Linda. Saan ko man nga Auntie Linda tinagan nyo kat? Agom iti daga. Saan awagan iti kasta? No demo kayat nga ikan kay ti pagnakmam! Ay na, Auntie. Saan kay kadiunay nga agong unget? Tama nga numahay blood kayo. Kati daga lang arod ti mangagom kada kayo. Anya laki ding. Anya? Ay! Pumanaw ka dito isang wanak! No kayat mo pa iti agangas! Aging gainton biga! Ako pa talaga ang tinakot mo. Hay! Di ka man lang yan! Anday ka, nagsakit ti baro kong anak ka.
Nay, apa yun ngayon, nanang? Ay, tsaka mo, nagsakit ti barukong ko. Agraman tel-tel kao. Ay, sumuruman ng ti high blood yun, nanang. Dahil tangamin ti bagbagakay. Pangaasiyo kumata, husto nga minan. Sardengan yung ti panakiap-apayo iti tatao, gapulang iti daga. Kitain nyo ita. Ag high blood kayo pa yun, gapulang iti dayta. Anya. Kahit Ay. kasanon numatay kayo. Tidagamit lang ti mangagom kada kayo. Una yan, nakababay na pa kay si istoryaan day tananang. Ay, sumardin ka man. Saan at tila ibagbagam? Tadadala ang amakapong totak. Nanang, awan lang nga din ti makukwarta tayo. Kasta pa'y laang anag high blood kayo. Gapulang iti dagdaga. Anya lakit din. Tatang, damag ko ang masakit ka ni Auntie Linda ita. Kasta aya. Sumurtla ang ajak maranaan no mapanak ijebuang kag. Wan tatang, adda ka no ang nakaigdala ang dita balayda. Anya? Anya nga tano, mapanyungot sa rungkaran, tatang. Ayaw na nga agpaiso anak ka. Mapanakman inton malam. Inakman matsarong kara nga uray na agom. Amang ano at damot yung tagururay kan kuana. Ay, anya lakit din aya ti ago matao. Isumot lagayam asya anakan amaran ranaan amapmapuan ijebuang kag. Adda ka madagayam dito'y anak kaida. Agmalmalam man ang anak kaida ka. Ha? Aywan nga road pun siya. Ay, naibaglakit din tay may ka. Tapno sa rungkaran na. Ay akatwan Uray na agum ka itidaga. Kat sarong karan kalatamat itaam masakit ka. Anya. Itatama sakit kan. Saan mo mapagnumaran dagiti dagdaga nga inagumam. Ita, tidagabutan ta agur uray ang mga gumakan ka. Anya ka din dagita nga ibagbagam si kapun siyaw. Imay ka kaday tapno sa rungkaran nak. Wano imay ka laang tapno insultun nak. Ibugbugak lang te puno Linda. Isuasaan anasaya ate agag-agum iti daga. Tabangan no saan nga agbuyag, kahit sa kanti aguman ti daga, narigaten. Isu nga agbulbaliw ka kuman. Huston ti agag-agum iti daga ti akin daga. Andiyan lakad din. Imbagam ka ni Linda. Ay akatuan na kun siyang. Inbugak nita ka nakuha na. Pinalagipakman iti sa asaan na amaliputan. Kat, imbag man no saan anasair tirik na iti imbagam. Akat adamot yan nakanakuha na no masyair. Sa bagay mo't di Amirisan na kumamit akit di dagiti inbugak. Gaputapon numet. Kita ita. Gapulang iti panakayap apa na iti dagdaga. Isupayakit din, ti paghay-hybladan na. Ti luko abukat. Anya? Nungay nakaro ti high blood na. Sakit na tay. Di awan mat lang arod. Isun ati aguman ti daga. Anya lakit din. Alaman, tasyak mamot ti mapan ijabalay da inton malam. Mapan kumamot sa rungkaran ti salbag nga agom. Uray agom akit sa rungkaran tayo latta. Ay akatuan mapanakainton mo lang. Tapno makitamat ti sitwasyon na ita. Sigurado kayo itiday tananang? Wen, anak ko.
Amangan kit di mo at no saan da kayo apaster kan numapan kayo di tabalay da. Ay, padasaklat ta ka di, anak ko. No saan nakapastre ka na, katanya ngay nga rod. Agsubli ka. Ay, saan kayo kumangaminan, amapan? Mapan ko laeng sa rongkaran, anak ko. Uray agom iti daga akit mapantay latta kumustaan. Takaaruba tayo kat nga rod. Sa bagay makit di Alang nga rod nanang, ing kayon bareng paster kan na kayo di tabalay da. Kunsyang, Wan, siyak daytoy. Uray na agom ka iti daga. Imayak latta tapno sa rongkaran ka. anya, Kat, kumusta nga iti an-anayam? Agpapigsakan, Linda. Saan mo nga itulok ako mapsot ka? Ta mga no ti daga, ti mga gumken ka. Gapo iti kinaagum mo iti daga. ay si kakit di mo. Imay kansalaang mo dito, tapno insulto na. Ay, saan mat? Ibagbagak laeng mat Anya kalakit dit. Napigsa akaon. Nasayaat ka din o kasta. Ang sapay la kumata no pumigsa ka. Agbalbaliw ka kumamatan. Sardengam kumamatan ti panagagagom mo iti daga. Anya, Saan anasaya at tinaagom iti daga. Taamangan no saan nga agbayag. Kat sika ti aguman na. Amoyo nanang, nangig ko amin dagiti imbaga ni Auntie Konsyang kada kayo. ha, No dengdengken ti ibagbaga na, kasla ang angaw. Ngam no amirisan nyo ana imbag, pudno ti imbaga na kada kayo, nanang. anya, Gusto ko mga minan ati panagagagom yu iti daga. Tani, kitaan nyo man. Gapulang iti dayta, iso pa yun ti makagapo no apay nga ag-high blood kayo. Iso husto ko man nanang. Husto no diyo kayat ada kayo ti umuna nga aguman ti daga. ay uwan anak ko. Agbalbaliw akaon. Ay kanta saya at mo't ano kasta nanang. Anya lakit day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Julia, ay ayatin ka unay-unay. Kasta akmat ken ka, Jerry. Amo, nakaragrag sakak. Gaputadyak pulos ni namnama iti biyag ko. Amaad na anak iti kaayan-ayat akas ken ka. Si kahagit di mo't. Jak ni namnama asiman ti agbalin a kaayan-ayat ko. Saan nga imposible dahi ta mapasamak, Julia? Kasta ti destiny ako nada. Saan ang manamnama adumtang iti biyag? Sapay la kumaa, ta saan nga agbalbaliw ti panagayat mo kanyak, Jerry. Santo pulos. Ikarik dahi ta. Si kalahang tayo eto. Ita, intun bigat, ken iti agnanayon. Ay na, agyaman no kasta. Ay ayatan ka unay-unay. Ungayam, agawid ang iti probinsyami inton umay alawas, Jerry. Ha? Kasta ka di? Ang mga no kayat mo ti umay, kabayatan ang nakabakasyon ka. Kayat nakangamin ama-am-am mo ni nanang. Kwa. Adda ngamin tinapatagapag nami kadagiti gagayim ko. Kadagiti padak asiman, inton umay alawas. Ha? Inton maminsan tulaang ti panagpasyar ko yung lugar yo.
no danto man ang tinawaya a bakasyon ko. O sige, no day tati ko ng Jerry. Amo, Manong Berto, agawid ti anak ko into no may alawas. Ha? Kasta kasi? Wen, isong umay kanto ija balay tapno makita yumet ti agbalinto a manugang ko. Ha? Ha, tapno ibagaken ka. Si Man ti kayan ayat ni Julia. Si Man. Anya? Ay, mamati ka iti bagbagak. Si Man ti kayan ayat na kunakmanan. Saan akas iti kaayan ayat ti anak mo agagangay a construction worker. Pumanukpok laeng iti martilyaw di taig-iged. Le, apay gay akastabot na di ipagbagam, ading pasita. Ay pudno, mat. Uy, Kasanomat nga men, nakapimpintas ti anak mo. Ngamiti pay laeng met construction worker ti nakirelasyonan na. Kaslasaan ngagpampanunot. anya? Naimbag pa iti anak ko tananakam. Si Man, ti kaayan ayat na ko naman. Ang yalakit din. Anya? Ay, una yan ni Antipasita. Ay, di naman laang-laangan ti construction worker a boyfriend ko, tatang. Huh? Ay, bay amon anak ko. Abay amla ang asawon na ti kayat na asawon. Kan maysa, anya ko ma no siman ti kaayan ayat ni Julia. Di agyaman na tan no addan to siman a manugang na. Saan ang masapol nga guyaw pay lang ti sa bali a tao? Ay, day tangarod kat, anak ko. Awan babyang ko nga uraan niya pay ti saad iti biag ti kaayan ayat ni Julia. Iso pa nga asid daman. Ta saan daman ang laang-laangan ni Kevin a construction worker. Ta map-map lang tilapayag ko. Ala, ay, bay amon anak ko. Saan adagita ti ibagbagada ti pampanunutam? Saan mulatan ida nga ikaskaso, okay? Ay, una yan da bakit pasita. Kasta una iti pa nang ipaspasikat na iti sima na boyfriend ti anak na. Iso pay kunamlan no sure. Ay, agra naman kit di Saan na ba yan nakikita iti personal ti kaayan ayat ni Julia? Ay napanamitan ibagbaga iti tattao. Ugali na dayjay idi pay beshi. Iso akarurud ko unay. Ay, uri asino met marurud at talaga iti kasdyang aramid na. Si man kano nga raw ti manugang nanto. Maadaan to kano iti napintas abiyag ni Julia. Gaputa ado kwarta jay si man na. What? Saan kano akasala kanyak? Saan kano agpampanunot? Gaputa construction worker laang ti boyfriend ko. Laang ko na napay ti awanan baing. Ay! Awanan ba ina talaga na dyan nga antimpasita, Beshi? Siman, ano siman? Sapay lo ko mga rod, tasanto nga agbali na piman, anya lakit din! Ay na, imbaglakit din, tanakasangpet kan anagapo ijay Manila, anak ko. Una nang, ay, makabanog ti biyahe. Nay, kunak man no kadwam itatisiman akayan ayat mo, anak ko. Ay, kwa nanang, saan anak ka umay ni Jerry ita? Adda ka nung aming tinapatag apagnada kadagiti siman agagayim na. Anya? Nakuna na kanya, nga umay tula ka no pumasyar dito, no addan tumanen tinawaya a bakasyon na. Kasta ka day, anak ko. Ay, sapay magagaranak ang mga maamoken kwa na. Ha? Magagaranak ang makakita iti siman nga agbalen ang manugang kuntaw. Makapaala
lakamot ka sinsin. Ha? Taapay, Julia. Pudno ka di tinadamag ko, ani Kevin kano ti kayan ayat mo ita. Ha? Unay kan, talaga asaan kamot nga agpampanunot anya. Iti kinaado ti lalaki dito'y lubong, ti construction worker pa'y laang mat ti pinilim, anya laki din kasinsin. Anya? O kitaan na, nakasirpatak iti siman. Siman ko naman. No agsasabat tayo iti clan reunion, ay nakababain ka. Gaputa si kalaang tinaidumduma ti kayan ayat na. Construction worker laang, amartilyo laang tig-igaman na. Julia? Ngamda kami akakasinsin mo, seaman, engineer, pulis, kan soldado ti kayan ayat mi. Ha? Saan ka kadi amabain, Ana? Insan, iti kaano man. Saan ko nga ibain a construction worker ti boyfriend ko? Iso apa nga asim ko ma? Saan mo nga ibabati pa nagkitam kini Kevin? Maawatam! Ay na! Agburburok at talagang ti darak iti dayjay a Julia. Inton kwan? Madurab ko tingiwat na tagnakam. Oh, kita man beshi, no talaga kiti madlaeng nga agburburengkan. Hay, joke. By the way, apay, nagsabat kayo iti kasinsin mo nga dasiman na? Nasabat ko itay lang iti kalsada. Ay na, apo. Awan tinagdumaan da iti inana. Kunamla no sure ti siman nga ibang panakal da. Makapakudkod iti ulo. Ala, uray makapagudkod iti ulo. Basta sana iti baba. Keme. Si kagad di mat, mother like daughter adi. Wow. Sa bagay matkit di ah. Ay naglastogan day diya kasinsin ko. Gapula ang tasiman ko no, ti boyfriend na ya. Aguyaw-uyaw kit din. Ay apo, makapasair itirik na ya. Ay, si kagad di mat beshi. No, para kanyak, ha? Awanan ti makunagpay kini Kevin. Uray ibagada a construction worker laang. Then, whatever, ha? Don't mind them. Anak ko, saan na siya? Ti agimulmula iti sakit tinaka. Kasanumat nga may tatang. Saan ko matidangan anuan ngam ay na. Kasta unay e panangibabada iti kinatao ni Kevin kas construction worker. What? Ay sabay laang-laangan da. Ay, bay amlata ka di anak ko. Ang mga nalipatam ti kanayon ko nga ipalpalagip ka. Awan, ti makaabak iti tao na pakumbaba. Kanayon mo kumaatandaanan dita. Ay makapainsulto damat nga min unay tatang. Iso ajak maliklikan ti makapungtot kadakwa na nga gina. Eh, bay amlata na ako. Sana na siya at ti makiapapa kunakman. Anay ko, nagsakit matanti tiyan ko. Day. Apa yan, anak ko? Sarsarwa ka ba tayo? Ay, nga ron nanang, nagsakit ti tiyan ko. Ay, sus! Amagan kit di mat numasikong ka, anak ko! Nanang? Ay na, ti kasayaatan nga aramidam. Ingkag pa-check up anak ko. No man bilang tamasikog ka, ipakaamom adagos iti siman akayan ayat mau. Tapno ibagana nga agkalay sa kayaon. Ha? Wan anak ko, agtungpal ka kuma iti imbagak. Wala nang, itamat lang ang mapanak iti ospital. Mapanak agpa-check up. Alawan anak ko, ingkan. Manong Berto, masikugan ti anak ko. Ha,
Ay ko inasayat ka din kasta. Ading pasita. Ay nasayat ita. Tamadan ka matan iti apo ko. Ay, wala. Ken kang runaan na. Matungpal ko ti arapaap ko ang maadaan iti manugang asiman. Anya? Ay, wan, Manong Berto. Itatamasikugan ti anak ko. Sigurado nga ibaga ni Jerry nga kalaysadan ka ni Julia. Kasta ka di. Ko nasayat ang aro. Makikalaysan ti anak ko. Ngam ti anak mo, awan pay, tamanupay amartilyo ti mapudpod, sakbay nga ikalaysana ni Ana nga anak mo. Anya lakit din. Anya, kasta man ang timbaga ni Antipasita kada kayo, tatang? Uy, isutin ako na itay nagsabat kami ijay kalsada. Saan kumot asal sa lunsurin? Ngumno apay nga isuti ibagbagana. Ay, anya lakit din ay. Talaga aparam magday di abakat. Uray saan adamdamagan kat ibagbagana. Un nga ron niya. Ngam, bay amon. Isa pala ko magaro. Tagkalasan na to. Tablo sumardang matintingi wa na di opasita. Apay, sumardang ay tatang. Kumarkarokit di ati pangasdang nga ginano kwa. Sa bagay mo't kiti ngambay amon. Saan nga isuti pang panunuto? Never mind. Ako na ti English. Anya lakit din. Makapasalbag da nga gina. Nasaya ta sinong batang pa'y tiawag ko, Jerry. Awanan kay ti bayan. Kasanoan na ibagam asaan asikat ti ama ti si Kuko. Pasensya kan, Julia. Gamsan ko ang maitakder dayta. Gan maysa, manon alawas nga adda ka dita probinsya. Ngam ita, ibagam kit di kanyak asyak ti amana. Anyat amok ngay, nadda sa bali alalakim dita. Sana ya? Anya? Awanan kay ti bayan, Jerry. Awanan kay ti bayan. Pasensya kan kunak manen. Gan kinapudno na. Iso adyak kayat ti makiumay ken ka dita probinsya. Kaputaad dan asawa ken anak ko. Anya? Pasensya ka na, Julia. Kaputadyak na ibaga idikin ka na ita. Ngam dayta ti pudno. Aglinipatan, Julia. Jerry, mabit lang. Jerry! Anya ti kayat mo asawan. Awan ti mapasamak akalay sa anak ko. Awan, nanang. Kasanuday tan anak ko. Awan ti mapasamak akalay sa. Gaputan nakiwin naswasan kanyak ni Jerry. Kana ko na pa'y asaan ka nga iso ti ama ti si Kuko. Tiawanan ba na lalaki? Anya? Naku na pa'y kanyak. Nga iso ka asaan nga imay ditoy. Tapno makiam-am mo kada kayo. Gaputad da asawa ka na anak na. Diyan ka mo nupod no day tawan no sana nang. Ang mga nurason na lang tapno saan ang maaddan iti responsibilidad. Anya? Ay tiawanan ba na lalaki? Kunaklakit din no nakasara ka kun itinapod no asiman. Ngamsan matgayam nanang. Tanagbalinak lang apiman. Julia. Awanan tarapaap ko ang makaasawa iti siman nanang. Awanan. Wait, kasanungay ading pasita. Ada ka din ti pitsano kaano ti panagkalasa ti anak mo. Ay kwa Manong Berto. Awan pay. Kaano ngay garot? Ganyan, namagaan ti subel ko. Nang runa ita pa naglalami. Kaya nansamot yung timalanitan. Anya? Iso nga ururayak no ada umay mo iba ka ijay balay ka. Ay, awan Manong Berto. Nagwin naswasan da Julia kantisiman a boyfriend na. Anya? Wan, iso nga awanan ti kalay sa mapasamak. Tiawanan ba inday jay asiman? Sus, kasanun nga dagiti tataw.
Anapan mo nang ibagbagaan, asiman tagbalinto abanugak mo. Ay di bakit nakababae. Ang lalaki di mo tayo. Nakababay na talaga ang manyangay nga road. Ay, hulay nga minti palastog mo iti. Anya nga ita. Ti arapaap mo ang maadan iti manugang asiman. Ti mat anak mo, ti nagbalin apiman. Salpak iti. Anya! Anya? Kaya tiyo asawon. Saan kang itakder ti Siman anak kasikog kini Julia ti sikog na? Saan ka no anak ko? Anya laki din ko nakmanen. Kastaon ay apalastog da. Nga uray dala uyawon ti boyfriend ko a construction worker. Ngam anya nga ita. Diyos mio Marimar. Bala, bay antan anak ko. Ay tinapatagkit ayos kayo, iti kayan ayat mo. Awan parikot, iti nagbaitan niyo. Sa bagay matkit di Bay amda pasita nga gina. Tapag nakbanda, nagitinalpas ngayon sa usawang da iti kalabas. Ay, JC man nga arapaap da. Iso damat ita tinagbalin api man. Umay ka man, Beshi. Mapantaman di tersena ni Auntie Flora. Ha? Anya taramidan tayo, Joy? Basta! Napalabas kong kami ni Julia itay. Sigurado nga dahil pay langaging ka ita. Anya? Ay, si kakatiman. Alaman langan kaduan ka. Wan umay ka. Tamapan-taman, baraan ti awanan bain? What? Hoy, masikog ni kasinsin mo la. Saan kumot atong paon si kakit dimot? Agyaman kit di at masikog. Tano saan, ipungod ko kunak tumat. Oo, kasinsin. Si kamot gayam. Wan siyak nga rag. Kat, kumusta nga iti siman akayan ayat mo? Damag ko nag-break kayon. Anya? Awan sapay ti 5 abulan nga gayan ayat kayo ngam ita. Awan kayon, Kwa. Naguyaw kayo nga gina. Ibagayo a construction worker lang ti boyfriend ko. Ngam at least, da kami aging gaita. Awan ti ilimlimod mo iti tunggal maysa. Ha? Ngam si ka, anagarapap ang makaasawa iti siman. Si ka mo tinagbalin ita apiman. Ay, piman kamot. Ganabom ita ti kinadakos ti ugali makasinsin. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.